كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Барыбыз да ният этдик Аллагь учун шу Аллагьны уьюнде, межитде суннат иътикаф этмеге. Бугюн 1 август ай, 2022 йыл. Аллагьу Таала басгъан аватларыбыз къабул болсун. Хаталаны кафарат этеген, гюнагьларыбызны чаягъан, иманыбызны янгыртагъан, я Аллагь. Сонг да гетген сугьбат шулай бир мавлетге барып, бираз етишип болмай къалдыкъ, геч болуп къалдыкъ. О саялы авара болуп гелгенлерден гечмек тилейбиз, Аллагь учун гечип къоюгъуз. Нечик де басгъан аватларыгъыз зая болмас, иншааллагь. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бир дин агьлу ёлдашлар, бириси бир ёлдашларындан айрылып къалгъан деп айта. Я, неге айрылдынг бизден деп зат этген заманда, гьали мен оьзюмде мадар этемен, башгъа оьзюм билмейген зат да ёкъ деп, онча харилигим къалмады сизге деген. Масала, бу машин гьайдайгъанда уьйретеген адам уьйретип битген сонг ону иши бите. О айрылса да ярай. Шону йимик англагъан да, бу да гьали гьайдап да билемен, юрюп де билемен деп. Гьей, дервиш деген. Бирев бир затны бажарагъан болуп, билеген болгъанда, дин якъдан айрыла болгъан буса, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу бийибиз пайхаммардан айрылар эди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шонча гючлю иманы бар буса да, нечик бирче тургъан, бирче сюйген, юреклери айрылса гюйген. Аллагьу Таала бизге шолай сююв арабызда насип этсин, я Аллагь. Бирев-биревге шолай кёмеклешип, шапаат этип, эс тапдырып, сююнюп, къуванып, дюньяда ва ахыратда къабул болгъан мажлислерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Нечик де, «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين» деген. Сен эс тапдыр деген, эс тапдырмакъ муъминлеге пайда бере деген. Шо кюйде шу мен охугъан затлар, охуйгъан затлар, иншааллагь, башлап оьзюме де ва сизге де Аллагьдан умут этемен, пайдасын тийдирме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу айрыча бир назик китап, иншааллагь, арив маъналары бар. Ас-сумтул гьасан. Бусурман адам, бусурман болгъан сонг, оьзюн тутагъан къайдасы бола, ёлу бола. Масала, гьали бир жагьил улан арив ибадатда, Расулуллагьны межитинде олтургъан, иътикафгъа суннат. Бир 70 йыл болагъан, 60 йыл болагъан гишиге: «Гьа, агъай, шондан Къуран берип къояйым магъа», — дей. Шо бир затдыр дагъы шо. Эдепсизлик тюгюл. Яда оьзюню атасына: «Бар гьали, шуну алып гелип къой», — десе, нечик болур? Бир узру болмагъан сонг, бек сен онгайынг болмай, яда бир ерден бир ерге гелтиреген зат башгъа зат. Амма оьзюнг эки абат алсанг, 2 минутгъа оьзюнг этип болагъан затны уллу адамгъа тапшурамысан, эдепсизлик тюгюл. О сен охуйгъан о ерде Къурандан эсе, Къуранны охуйгъандан эсе, о ерде уллугъа этип, эдепни бажармакълыгъынг артыкъ чы. Шолай бизин динибиз даим эдеп булан гелген, тазалыкъ булан гелген, арив сёйлемек булан гелген. عن عبد الله بن سرجس المزني رضي الله عنه أن النبي, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, قال, айтды деп айта: السمت الحسن والتؤدة والاقتصاد جزء من 24 جزءا من النبوة, дей. Адам оьзюню арив тутмакъ гьар ишде, сабур болмакъ, орта гьалда тутуп бажармакъ гьар ишде пайхаммарлыкъ 24 пайгъа бёлюнген буса, шо 24 пайдан бир пайыдыр дей. Ай, пайхаммарланы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьу Таала оьзлени къаркъарасындан жыйгъан хасиятланы 24-ден бирисидир деген. Шончакъы да аз санавну ичине гийирген шу эсгерилген уьч де затны. رواه الإمام الترمذي رحمه الله. Гьали маъналарына гелейик. السمت الحسن деди, биринчилей арив тутмакъ, арив ёл тутмакъ. وهيئة أهل الخير, яхшы адамланы къайдасында болмакъ. Масала, анашиса йимик айланмай, бир эдепсиз адамлар йимик гийинмей, оьзюню гёрюнюшю саламат, сёзю саламат. Гьар сёйлейген сёзю пасат сёз чыкъмай авзундан. Гёребиз чи гьали сёйлейгенлени. Бир ашгъа туз къошагъанда йимик сёйлейген лакъыртына даим шо яман сёзню къошуп, шо сёзге уьйренип къалды. Экинчиси التؤدة деди. Бу алгъасамайгъанлыкъ. Сабур болуп. Гьали, масала, бир алдагъы гюнлерде, масала, теплицалар булан ишлейбиз биздегилер. Бар кюйде айтаман дагъы. Бола бир-бирде эшик ачылып, гьайванлар гирип къала. Да гьайванлар гирген заманда шо биринчи адам, масала, узбегим бар эди, шо оьлтюрюп къойма да къабул эди гьайванны, къавунуп. Артындагъы гюн гетген заманда гьайванны ураман деп чапды, зат этди, нечик де етишип болмады. Экинчи гюн гьайван алдыбызда гелген. Баягъы чыгъаргъан помидорланы ашай, арив. Мен айтаман, гьали неге урмайсан деймен. Гёрдюнгмю? Инсан бираз сабур болса, шу биринчи башына гелген зат бар чы, къабунгъан зат. Артындагъы гюнге башгъа бола. Биз гьар заман къызгъынны этип къоймакъ сюебиз этеген затны. Шо ахыры бизге зарал бола. Сабур болсанг, мен огъар айтаман, узбегиме. Гёрдюнгмю, гьали болгъунча биз муну арив помидор берип ашатып тура эдик деймен. Арив нечакъы арив ашап, зувап умут этип гьайванлардан. Гьали бир гюн билмей гирип алгъан деп, уруп тюйсенг, барысы зая бола чы. Гьайван чы. Арив, артындагъы гюн дагъы да ашама зат беребиз. Ону биз уьйретгенбиз яхшылыкъгъа. Бизге сююп геле о. Гьали бир гюн ашыкъ болуп къалгъан деп урсанг, оьзюнгню бары да этген затынг шайтан шо ерде сени ачувландырып, яллатма къарай. Муну бир булай айтайым мен сизге, инсанлыкъгъа бакъгъан якъда. Гьали биз арив къурдаш болуп турабыз, дюр чю, ёлугъуп турабыз. Арабызда бир ошибка, яда мен, яда сиз, болуп къалып болагъан зат чы. Инсан чы хатагъа тюшеген. Шо хатагъа тюшген заманда бары да этип турагъан яхшылыгъыбызны шо моментде я деп къабунуп шуну этмей, гьа, токътайым гьали, шуну бир гюн артгъа салайым. Яда бир бугюн айтма сюеген затынгны тангала айтсанг, срогу битмей чи ону. Лимит ёкъ чу огъар. Токъта гьали, тангала къояйым, яда бирдагъы бир артгъа салайым. Шу сабурлукъ булан Расулуллагь айтагъан кюйде бары да яхшылыкъгъа етишесен. О саялы динибизде любой заман, любой затда бираз къысылып, жыйылып болсакъ, валлагьи, гьёкюнмейбиз. Неге? Атгъан окъ да, айтгъан сёз де бир йимик. О къайтмай, атгъан сонг сени ихтиярынгдан чыкъды о. Болагъаны болду. О саялы сабурлукъгъа уьйретме герекбиз. Расулуллагь не дей эди, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Сизден биригиз ачувланса, намаз жувунсун дей эди. Къара, заманны соза. Оьлтюрген буса, я олтурсун дей. А биз, мисал, олтургъан бусакъ, турабыз, турсакъ, чабабыз, нечикдир? Шо йибере берсенг, нафсинг аммара биссу. Нафсинг яман зат булан тез-тез къызгъынны айтгъанда йимик болмай деп, ондан яхшылыкъ ёкъ. Ал-ажалату минаш-шайтан. Алгъасамакълыкъ шайтандан дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, сиз жувунугъуз деди ачувлангъан заманда. Къаралана бир сабурлукъ гелтиреген саялы. Неге дей, сиз гёрмеймисиз дей. Ачувлангъан адам баягъы къызарып гете. Шу от яллайгъанда йимик. Отну сёндюре сув. О саялы Аллагьу Таала бизге сабурлукъ насип этсин, я Аллагь. Гёрдюнг, о пайхаммарлыкъны 23-ден бир пайыдыр. Ал-икътисад, ал-икътисад — оьзюнгню этеген ишингни тюз кюйде этмек, гьатдан озмай, кем де этмей. Гьали дагъы да, масала, икътисадгъа гире, масала, адам оьзюню тазалыгъы, таза турмакъ, арив турмакъ, уьстю-боюн тазалап, мыйыгъын онгарып, сакъалын онгарып, тюклерин онгарып. О кюйде озокъда, биринчилей нафсын тазаламакъ гьар бир нас амаллардан. Аллагьу Таала неге тюгюл эсе, исраф этип, гьатдан озагъанланы сюймей. Масала, сакъалын онгараман, даим шону уьстюнде туруп, даим шу янып турмакъ, о да динибизден тюгюл. Гьар затда орта болмакъ. Меру орта. Гьа. Эгер бирев айта буса, я, динде адам сакъалына къаралмай, юрегине къарала, опурагъына къаралмай, этеген ниетине, опурагъына да къарала, ниетине де къарала. Расулуллагь таза опуракъ гийигиз деген, арив гийинигиз деген. Тюгюлмю, ичингни де тазала деген. Аривлукъ динибизде болмагъан болгъан буса, Аллагьу Таала адамны, къарагъыз дей, адамны къурулгъан кююне дей. Нечик Аллагьу Таала арив къашлар салгъан дей. Гьар затны нечик кюйлеген, гёзюн, къулагъын, арив гёрюнюшде болагъан кюйде Аллагьу Таала ону этмей къояр эди. Машинни разбала болагъанда йимик бир якъгъа нечик къараласын, Аллагьу Таала эки де якъдан бир йимик юрюген этген. Бир ягъын узун этип, бир ягъын къысгъа этмеген чи инбашлары. Бир аягъын къысгъа этип, бир аягъын узун этмеген чи. Аллагьу Таала оьзю арив суратда, «Фа агьсана суваракум», сизин яратмакълыгъыны Аллагь арив этди дей. О саялы сен аривлукъну да гьайын этме герексен. О кюйде сивакны Пайхаммар алайгьиссалам, мен борч этер эдим дей. Нечик де адамлагъа къыйын болар деп, мен шону борч этмедим деген. Гёресен, тазалыкъны шончакъы да тазалыкъны да гьайын этген. Киринмек булан буюргъан, самсакъ ашагъан адам межитге гирмесин деп гери ургъан, тырнакъларын гесигиз деген заманда, оьзюню вакътиси гелген заманда. О кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан. Къарагъыз, Расулуллагь айтагъан затгъа. Ибну Аббасдан гелген: «Инни ла ухиббу ан атазайяна лил маръа кама ухиббу ан татазайяна ли», — деген. Мен сюемен, дей Расулуллагь, мени къатыныма безенмеге, арив болмагъа, шо къатыным магъа арив болгъанны сюегендей йимик деген. Ким сюе къатыны, масала, юртда турагъан адам болсун, яда бир башгъа, арандан чыгъып, гьар шолай ийиси булан гелип къырыйына ятгъанны ким сюе? Шону йимик, къатыны таза болгъанны сюегендей йимик, эргиши де тазалыкъны гьайын этме герек. Бир-бир адамланы гёресен, арив багьалы машинлеге мине, оьзю де китирлер йимик айлана. Не авзунда тишлерини порядкасы болмажакъ, гёрюнюшде не тишлерин жувагъандан гьайы болмажакъ, не елкелери оьсген, не билейим, мыйыкълары саллангъан эрлерини элли. О шончакъы да динибиз тазалыкъны гьайын янгыз машинге минип алгъандан болмай чы. Шулай тазалыкъны гьайын этме герек. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам лап да таза адам эди. Лап да оьзюнден арив ийис гелген адам эди деп айта. бир де сивак да таймай эди деп айта. Оьзюнден яман ийис гелгенин де бир заманда да сюймей эди. Гьаким адамлар айта деп айта: «من نظف ثوبه قل همه». Кимни опурагъы таза болса деген, къайгъысы аз болур деген. Гертиден де адам оьзю нечакъы иши бар буса да, нечакъы малы бар буса, бир оьзю чирик болса, оьз-оьзюнден бир ялкъмакълыгъы геле, оьз-оьзюне ачуву гелеген бола. Кимни опурагъы таза болса, къайгъысы аз болур деген. Адам оьзюню арив, комфортно чувствовать этсе, таза да болса, бир де башгъа тюгюл, дюньяны бир пачасы йимик бола. Нечакъы малы, акъчасы кёп болса да, бир чирик болса, оьз-оьзюне къарамакълыгъы болмаса, эсине геле оьзю бир эшекмен экен деп. «ومن طاب ريحه», кимни ийиси арив болса дей, «زاد عقله» дей, гьакъылы артар дей. Арив ийис гелеген адамны бу тергелинген затлардан, сыналынгъан затлардан гьакъылы арив ишлей. Яман ийис геле буса, значит, гьакъылы да яман ишлей. Яман бензин тёксенг, машин нечик яман юрюй. Шолай. Арив ийиси болса, гьакъылы итти болур деген. Гьатта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтма да айтгъан: «ما لكم تدخلون علي قلحا». Не болгъан сизге, неге мени уьстюме гиресиз деген, оьзюгюзден яман ийис гелеген кюйде. «استاكوا» деген, сивак тартыгъыз деген. Бу англата, адамлар жыйылагъан ерде дагъы да бек гьажатлы оьзюнден арив ийис гелмекни гьайын этмеге. Суннат. Аллагьумма салли ала. Гьали гелейик бир хабаргъа, Расулуллагьны заманында болгъан. Маиз бин Малик деген асгьаба болгъан. Маиз, Маликни уланы, оьзюгер Аллагь рази болсун, жагьил улан болгъан. Къатын алгъан яш болгъан. Шайтан нечик де муну алдатып, бир хоншудагъы бир жагьил къыз яш булан йыбаву болма башлагъан. Йыбав, лакъыр, арив ислей. Бир онгайда шо жагьил къыз яш булан айрыча адамлар гёрмеген ерде къалды. Олар да айрыча болмагъан, уьчюнчюсю шайтан болгъан. Шолай шайтан экисин де бир-бирине арив гёрсете туруп, асили бир-бирине кепи геле туруп, ахыры булар зиналыкъгъа тюшген, гьарам затгъа гирген. Маиз бу гьарам зат къаркъарасындан тайгъан заманда, бу зиналыкъны юрютген сонг, шайтан булардан айрылды деп айта. Оьзюню мурадына етишип, гьали болду. Автостанциягъа гелди. فبكى وحاسب نفسه. Маиз ойлашып, напсына тынглагъанына къыйналып, йылама башлады. Оьз-оьзюгер айып этип башлады. Аллагьны азабындан къоркъду, яшав огъар тарчыкъ болду. Гюнагь, этген гюнагьы оьзюню яллатма башлады, кюйдюрме башлады. Муна герти тавба этген адам. Гьали жагьиллер зиналыкъны бир де башгъа тюгюл, Аллагь гёрсетмесин, я Аллагь, шаурма ашайгъан чагъы да леззет гёре, ашап битген сонг татыву да таймай, ону дагъы да кепли-кепли кюйде хабарлай. Бусурман адам гюнагьгъа тюшген заманда къыйналмакъ борчдур, тавбасы къабул болмакъ учун. Гелди Маиз юреклени докторуна, Расулуллагьны алдына, саллаллагьу алайгьи ва саллам, юреги къыйналмакълыкъдан айтды къычырып: «يا رسول الله، إن الأبعد قد زنى». Шу адам сени алдынгдагъы зина этди, тазала мени, я Расулаллагь, деди. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, огъар арт берди дей. Эшитме сюймеди оьзюню гюнагьын хабарлайгъанны гьакъындан. Гьали буса бирев оьзюню гюнагьын айта буса, кепи гелип тынглай. فقال, о заман айтды: «يا رسول الله, — деди дагъы да, — زنيت, мен зина этгенмен». Оьзюню гьакъына бирев зина этген деген эди. Гьали мен зина этгенмен, я Расулуллагь, мени тазала деп бирдагъы тиледи. О заман Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «ويحك، ارجع فاستغفر الله وتب إليه». Аларшай сагъа, къайт, тай мени янымдан. Къувалап тюгюл. Аллагьдан гечмекни тиле, тавба эт. Муну биревге де айтма тарыкъ тюгюл деп, огъар эс тапды. Бираз заман артгъа тайып, сабурлукъ этип болмады. Мен этген гюнагьны шулай рагьат гечире аламы? Бугъар бир Аллагьны янындан такъсыр болма тарыкъ чы, ойлаша. Гелип айтды: «Я Расулаллагь, мен къараланы тазалагъанны сюемен сени. Булай этген гюнагьыма енгил къутулма сюймеймен», — дей. فقال, Расулуллагь айтды саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ارجع ويحك, аларшай болсун сагъа, къайт. Гечмекни Аллагьдан тиле, Аллагьгъа тавба эт», — деди къайтарып. Бираз заман артгъа тайып, къайтып гелди. «Я Расулаллагь, طهرني, мени тазала, я Расулаллагь». Пайхаммар бугъар бусурман ёлну уьйрете. Адам гюнагь этген буса, тайып, Аллагьдан гечмекни тилеп, тавба этсе, бютюнлюк эте. Баягъы о Аллагьу Таала юрегине гюймекликни бек салгъандыр дагъы. Шу этген гюнагьына шунчакъы да бек гьёкюнюп, геле айлана къайтарып. О заман Пайхаммар бираз къычырып айтды: «ويلك, аларшай болсун сагъа. وما يدريك ما الزنا, зина не зат экенин билемисен?» Зинаны саягъа айланмакъ айта. «Сен не гюнагь экенин билемисен, этдим, этдим деп айтасан. Не этгенингни билемисен?» — деп Расулуллагь къайтарып шону адамланы арасында халкъгъа яйылмасын, билинмесин, оьзю тавба этип бажарсын деп. Къырыйындагъылагъа буюрду: «Я, шу оьзю не сёйлейгенин билмей бугъай, шуну чыгъарыгъыз гьали къырыйымдан», — деп чыгъарды дей. Буса да къайтарып гелип айтды: «Я Расулаллагь, زنيت, мен зина этгенмен, мен билемен не этгенимни». Бу эсине геле, Расулуллагь оьзюню англамай турадыр дагъы деп. Шунчакъы да ичинден бир стресс деп айта чы адам, бир къыйналмакълыгъындан оьзю англап битмей Расулуллагь айтагъан затны оьзюне. Къайт, бар деген затны эсине геле: «Я Расулуллагь, англамай деп, билемисен мени этген гюнагьымны?» Расулуллагь айтып тура чы, зина этмек уллу гюнагьлардан, олай, булай, зина этгенинге булай бола деп. Бу дей, мени нечик йиберип къоя къайтарып? Гьали баралы участковыйгъа, бир затны урладым дейин гьали, сени баралы къайтарып ойлашып къара, не айтасан деп йибермей чи. Ва, урладынг, къачан урладынг, не ерде урладынг? Ма гьали де язып тез-тез, о гюню алгъынча запись этип ону гийире камерагъа. Динибиз яшырмакъ булан гелген, Расулуллагь, гёресен, рагьму булан йиберилген. Динибиз шончакъы да бир башгъа адамлар, къолун гесмек, зина этген адамны ташгъа тутмакъ деп о ерин айтып къоя. Ону къачан тутмакъ? Лап гьатдан озуп, ачыкъдан, халкъ да гёреген кюйде зина этген заманда, биябурлукъ, пасатлыкъ яйылып баргъан заманда, шу пасатлыкъны алдын алмакъ учун шулай лап биябурланы тутуп, тутуп, къыса, токътата шоланы. Эс тапдырмакъ учун. Къара, динибизде нечик гелген. Бир ерлерин о айтмай чы дин душманлары. Муна шулай болгъан, шулай болгъан деп. Сонг Пайхаммар сорады муну ёлдашларына: «Я, бу бираз башдан гетип сама къалмагъанмы шу яшда?» Олар айтды: «Я Расулаллагь, шуну башдан гетген затын билмейбиз нечакъы да, сав яш, гьакъылы да сав, оьзю де сав». Расулуллагь сорады: «أشرب خمرا, гьаракъы ичип сама къоймагъанмы шу?» — дей. Энди динни затларын бираз яшырма тарыкъ экенин англамай, билмей сама тюгюлмю, эсирип сама сёйлемейми? فقام رجل, туруп олардан бириси барып, ийислеп къарады дей ону, дей. Ичип сама сёйлемейми, неге яшырып билмей деп. Болмады дей ичкини ийиси, дей. Сонг Расулуллагь бугъар буруп оьзюгер сорады: «أتدري ما الزنا? Сен билемисен зина не зат экенин? Зина деген гюнагь не гюнагь экенин билемисен?» قال: «نعم, билемен», — деп айтды. «أتيت من امرأة حراما, Мен бир къатынгишиге гьарам зат этдим, эри оьзюню гьалал къатынына этеген затны мен ят къатын булан этдим, дей. Расулуллагь къайтарып сорай: «Шо сёз не сёз экенин билемисен сен?» — дей. Нечик бу рагьмулу Расулуллагь. «Тазаламакъ деген зат не сёз экенин билемисен?» قال: «أريد أن تطهرني». «Сюемен мени тазалагъан», — деп айта. О заман динибиз буюра, адам оьзю мюкюр болуп гелсе, яда буса дёрт шагьат, дёрт адам гёрсе, шу инагъа йип гирегенде йимик зиналыгъын шолай ачыкъдан гёрсе, шону ташгъа турмакъ. Яда оьзю гелип, мен зина этдим деп, шуну йимик мекенли, оьзюню сав гьакъылы булан биле туруп, оьзю мюкюр болуп айтса, нече жагьиллени ташгъа туртма герек болажакъ эди, шариат суд болгъан буса гьали. Тюгюлмю? Нече жагьил уланлар бар, олай этип гелдик, булай болдукъ деген. Оьзю мюкюр бола тура чы. О заман Пайхаммар буюрду, Аллагьны дини шолай болгъан заманда, шолай ташгъа тутмагъа деп, бир майдангъа чыгъарып, ташгъа тутуп, ташлар бола бир къайда, шону ура туруп, шо адамны оьлтюре. Гьали бу ерде, я, шону оьлтюрмей къойма ярамай эдими деп айтса, башгъалар да алайса этсе де ярай экен, динде айтылгъан затлар, воздухгъа айтылгъан затлар экен, олар бошуна иш ерине гелген заманда бири де этилмей экен деп, сонг башгъалар да, мени дёрт адам гёргеним недир, оьзюм гелип айтгъаным недир, 100 адам гёргеним недир деп, зинагъа гетип къалмаймы дагъы? Динибиз яман затны яшырмагъа буюра. Халкъгъа билдирмей, оьз-оьзюнгден тавба этип, оькюнюп къайтмагъа. Сонг нечик де муну ташгъа тутгъан сонг, жанын да берген сонг, бугъар жаназа намаз къылгъан. Гёмме де гёмген. Бусурман адамгъа этеген зат бусурманлыкъдан да чыкъмады. Дагъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шону къабуруну янындан бир вакъти юрюп барагъан заманда оьзюню асгьабалары да булан, оьзюню ёлдашларындан бир-эки адам сёйледи дей, айтды дей. Къара гьали шо авлиягъа деп берип айтчы. Оьзюню Аллагь яшыргъан эди. Бирев де билмей эди. Гелип оьзю айтып, айтып, къарышып, белсенип, оьз-оьзюн шо гьалда оьлтюрдю дагъы. Ахыры итлер йимик деп айтды дей. Итлер йимик, ит йимик оьзюн ташгъа тута туруп оьлтюрмеге себеп, оьзю-оьзю себеп болду гьали. Бу авлиягъа деп айтды. Яни бу авлиялыгъындан тюгюл чю о яш ону этгени. Ичиндеги Аллагьдан уялмакълыгъы гючлю болмакълыкъдан тюгюл, ичи гюймакълыкъдан, бек къыйналмакълыкъдан, оьзю айтагъан затны англап болмай, бай, мени тазала, мени тазала деп белсенген. О ит йимик хасият болгъан буса, онда бир мунапикълени сыпаты болгъан буса, о не айтып, не ялгъан буса да, къутулма къарар эди. Оьзюн тутгъан адам да ёкъ. Расулуллагь бек къыйналып бу сёзге, сёз сёйлеп болмай токътады дей. Бир зат айтмады дей. Бир гесек юрюгюнче. Сонг бир чириген, мурдар, оьлген эшек болгъан. Яман оьзюнден ийис гелеген. Шону къырыйындан оьтюп барагъанда, оьзюню гюн яллатгъан, шишген, аякълары да оьрге багъып гётерилген бир эшек бар эди. Факъала, Расулуллагь айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Айна фулан ва фулан?» Къайда палан адам, къайда палан адам деп баягъы сёйлеген адамлар бар эди чи, оланы атларын айтып айтды. Къала: «Нагьну зак». Бизбиз шо адамлар деп, олар билмей чи неге айтагъанын. Билген буса Расулуллагь неге айтагъанын, бек яшынар эди о ону артгъа багъып. Оьзлени бир къуллукъгъа ахтара деп, экиси де «Биз, биз» деп айтды. Къала, Расулуллагь айтды: «Экигиз де гьали тюшюп, – деди, – шу мурдар эшекни оьлген ашагъыз», – деп айтды. О заман Пайхаммаргъа олар айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гъафараллагьу лака, Аллагь сенден гечсин», – дей. Бираз гьар затны кююн билмеген адамлар булар болгъан экен. Пайхаммаргъа «Сенден Аллагь гечсин» деп, пайхаммардан Аллагь гечмей, дагъы кимден гечер? Булар нечик болгъан затдыр? Яда айтсын, даражаларынг оьр болсун, дагъы да Аллагьу Таала макъамынгны оьр этсин, Расулуллагь деп айтмай, «Аллагь сенден гечсин, энни не зат буса да айтамысан» деп, бир Расулуллагьгъа бир шу кюйде сёйледи. «من يأكل من هذا؟» Шу затны ким ашай, мурдар эшекни, деп зат этди. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «ما نلتما من عرض أخيكم من عرض». Гьали сиз бу сагьат бир азына алдын бусурман къардашыгъызны гьакъындан, шону намусуна тийип сёйлеген затыгъыз «أشد من أكل الميتة», деди. Шу мурдар затны ашайгъан адам шондан эсе шо яман зат эди деп айта. Гьали шо бир адамны гёрсегиз, шу шишген мурдарны ашай туруп, нечик эрши гёрюнер эди гёзюгюзге. Шу айтгъан сёзюгюз шончакъы да, шондан эрши де дюр, шондан бек яман да дюр дей. Нечик чирик затны бусурман ашай, гюнагь тюгюлмю, гьарам тюгюлмю? Шу айтгъан сёзюгюз шончакъы да яман болду деген. Сонг айтды: «لقد تاب توبة لو قسمت على أمة لوسعتهم». Шу улан шончакъы да герти кюйде тавба этип гелди. Эгер шуну тавбасын бир уммат деп айта, бир халкъ, кёп халкъ, шу умматгъа шуну тавбасын пайласа, шу халкъ нечакъы гюнагь эте, шонча халкъны гюнагьын тазалама чакъы тавба этди деп айта. Шолай уллу тавбасы бар эди. «والذي نفسي بيده». Мени жаным оьзюню къолундагъы Аллагь булан ант этемен. «إنه الآن في أنهار الجنة ينغمس فيها». Шу улан женнетни оьзенлеринде чомулуп, киринип тура деп айтды. Бу сагьат деп айтды. Гёресен, мундан не англашыла? Адам герти кюйде тавба этсе, Аллагьу Таала шону бир тайпа адамланы тили сёйлемек булан да, ону сёгюп сёйлемек булан себеп эте ону даражасын дагъыдан-дагъы оьр этмеге. Шу эки де адам шону намусуна тиймек булан себеп болду Расулуллагь бош гьавадан сёйлемейген, шагьат болмагъа шо адамны агьлюлерине де, яшларына да, гележек умматны къыямат гюн болгъунча оьмюрюне де шо Маиз зина этип, гюнагь этген буса да, Аллагьны янында оьр даражагъа етишгенлиги. Тавба этмек, «إنه يحب التوابين». Аллагь тавба этегенлени сюе дей тюгюлмю? Шону, Маизни тавбасыны гертилиги шончакъы да уллу болду. Аллагьу Таала адамны этеген гюнагьы Аллагьгъа бир зат да тюгюл. Шу этген гюнагьдан сонг о тавбасына къарай Аллагьу Таала. Нечакъы яхшылыкълар этсенг де, оьктемлик гелсе, бар затынг пуч бола. Нечакъы гюнагьлар этсенг де, герти кюйде тавба этип, Аллагьгъа къайтып бажарсанг, сени Аллагьгъа бир де гюнагьларынг Аллагьдан арек этмей, шо гюнагьларынг себеп бола сени дагъы да Аллагьгъа ювукъ этмеге, сен тюз кюйде тавба этсенг. Гёрдюнгмю? Нечик Аллагьны рагьмусу уллудур. Адам Аллагьу Таалагъа аркъа таямай, Аллагьны сюймей бола. Шонча этген гюнагьларынг Аллагьу Таала янгыз оланы гечемен деп къоймай. «يبدل الله سيئاتهم حسنات», – дей. Оланы этген яман затларын Аллагьу Таала яхшы затлагъа да айландырып къоя дей. Адамны штрафларын булай гечип къойса, бу ондан-мундан гелеген, штрафларым тайды. Я штрафларын тайдырып, уьстюне оьзюне дагъы да акъча йиберсе, нечик бола? Аллагьу Таала шончакъы да рагьмулу, оьзюню къулларын сюеген. Аллагьу Таала, я Аллагь, шону бизге тюз кюйде англамагъа, этген гьар этеген ишибиз яман болгъан буса да, яхшы болгъан буса да, ахыратда яхшы болуп табулмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Шуну булан бугюнгю ваъзабызны да битдирейик. Аллагьу Таала, я Аллагь, къабул этсин, Аллагь учун болсун. Айтылагъан сёзлени, этилеген амалланы Аллагь къабул этсин, я Аллагь, яхшы ягъына. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.